charangia waboraka omukungu wa mwana entakana nga mulende libage akore endakana ya mulenda ochaka gotero raisi endakana ayaga buyenga inete okore mengoro karare merenaki enyenge. Get the point. Take a step forward. Montoki orabe moya otakwe. Ningora nyare gotorio moyo ye. Koruase chinguru chama kweli kumaanisha ya kwamba sisi sote tutakufa. Na ndio maana Yesu kupitia Yohana anatuambia ya kwamba eli wafao tangu sasa waacheni wapumzike, maana matendo yao yafanya nini? Lakia kara Yesu goitera Yohana agotebanga mbasesenirie abago kwa korubono batige batimoke ekiagera wakora kwaboko koranga ki kuko batunyana. Na nilikuja kuondoa ya kwamba wakati mtu amepatwa na msiba wote ndio wanakuja kumvalichi, lakini sio wote wako na ile huruma. Kuna wengine wanakuja kushuhudia, wacha tuende tuone vile wanafanya mkutano, tuende tuone vile wazazi wanalia, tuone vile sister zake na ndugu zake wanalia. Yani kazi yake ni kuja kushuhudia, na hiyo haiko mbali na Biblia. 69 verse 19 and 20 Psalms. Ekeragwa kwereirwe ekeragwa nyorire mechandene yansi abantu bonsi buna kwabeke kurate bacha taringa baicha abande bakora mabera abande baicha bamanye buna konyomenyete nakigeko garetero monta kwereire keroka nabo monta igwete na keroka kwera lakini yore rogo tare nyombe ngima nkyokora ndia kuri ata edekora manyanga asiyo kurara narengo iroka bangina tuomo minto ayano tuomo minto wachete kaiwano wachete akoruwe rumwe yogendeye okoira na gesona kwewatanga tuomo minto timoka abajana sabga tare kurara ekiagera oyetana nyemune biraga bya kora tenga ki ikotari bonsi bagocha gokoremia na bakengocha bale bacha korora bunugo behave. Naomba Biblia iseme 69 verse 19 and 20 Psalms. Ayeno manyete amawena akoleirwe nabuna nasokiwe nagochaywa. Yes. Nigo manyete ababisa bane bonse. Omanene na manyete ababisa benke bonse. 20 yatema amaba yina akoleirwe amabe ayina akoleirwe asio no ile nkoro yane bono naruzirie moyo ya mose someke busiyonyo ndio bono neruzirie moyo nigo nasemeretie nga ndolerwa amabebe urende dinaya roleretu iwa nigo ekero efamilia roho yasemeretie rolerwa amabebe nonyene kenyoro naende otegerera buya nabukunga naende onde nakwane tikindi naende onde akakora kindi mabira tayo amabira nkararenge rero gintu kero noko nagoseka na nilikuja kuondoa ya kwamba ikiwa hujawahi patwa na msiba lazima ucheke. Ni kwa sababu gani? Wewe hujaumia moyo wako. Naomba Biblia iseme 12 verse 5 Job. Montota anakonyoru na bokong ekerara lino yonda nyoru no bokong agokwa na kendi genzi kewojo motu agokwa na muri birana ribia yabire akiakara bakungu bali abasaja babo bare moyo akoborio mubora kanga yani nkie kibano gotoirara rego bakungu baya okuru na basaja elia romo saja ya moyari yani okuminga bono gaki otara akwerwa ayeto komanya. Okay, 12 verse 5 Ayubu. Tebanga omuntu otali nemechandende nigago chaye mechando nigarange tachira insabu batereliwe yani taigwetie kiaigwete agokuwa na muri biranga yabire muyeba. Naomba nikushauri ya kwamba uchimbapo shimo chimba kiasi, maana hapa juu huenda mambo yatafanya nini? Yatabadilika. Wako na kolemero montengoro karare mago kwerenge
Ono goko na kwerengi goko iguri ngote soka ko umetama. Loko bamoyo ababa nyoriro bokomu bararera mabebe. Ababa nyorire mechando bakonya sokunyara. Mumurundo atebete ngatenda wema fanya nini? Bano. Takuna koseka, takuna kotori ibintu bitaiyo. Yo nakini ale koteba ngaki ase familia mestaro ko nabe kunyare kananga kelimu waga netimoro ruwa mabebe gosene kenyorobo na matamenya tio nabe kunyare kana mabebe aita ruwa ekiagera bantu basi kuisi amangana ya mabebe nkara aerete deri kintu gitigarete no goseka ora tiara rabo ogoseka na mabera ngikengerete kendi yebo omo ya kino ya abere muna ya kabeire ari aro ga etaneti ari aro onje na ba muna ya abeire kana onyende iga tingo korabo basi bone kia ongo chake isemwa lipo ama lipo lipo njiani nafanya nini ende na eto korora na muna okongete onko murende okora mangana ina eto re muno kuya korobuya ora bana re goteba ngapola se family ekiagara Vincent yorurororo sasa la muhimu mno niliposoma karatasi na wewe uliposoma uligundua ya kwamba Vincent alikuwa mtendakazi katika shamba ya Bwana. Na Biblia inasema wazi kwamba ni kifo cha dhamana mbinguni anapokufa mcha Mungu wake. Haleluya. Naomba Biblia iseme 116 verse 15 Psalms. Ada bantu bare karanze taiga nonyene karara akwe abantu barangainere likolike yuro chinga konyenari kanisa. Ile hali konyetari kanisa ilo akoma tenkorango kibari tari gocha rugora. Barabu abago tebanga mtuchiri representative wa ijikare igoro taka bari bakari yo bari mbaka representative bona bangina bari kanisa ekiagere ni representative tena kana tingaki aye obuye ngaine aya tigabora nagokia adem kyuba ta mura besa baba uji bakora oyera ndojenga ujina kara batai omonto boritana gotaja kanisa no mukungu okogane kanisa lakini kiaranga aga beire kanisa until dismiss Bwana nzinyu neli tatizi mezinta likoywa ayicho montamba sireri ande yo karansete mata ndo bwato anomuno montago kunaba abo karanse se bare batako manyeti aboko huaki kanisa yaro yalenga ande noko bandika iko aba kini awale mata abarabuo keliba abo basoma nakiye korete ngaki nakiye ko araba ngine ko tuachira matanga iyo mogaka ko na watenga nje yuro kie yate abanga ngento bete kia moita omongena tanga aliese kware ndengo manya kware tigango tebi ade kwa moria bona mangana onjukira beira yaye ora ko matenga kwa kalanga iki ine ekero muntu nyasago kwa inki gorego kora naomba Biblia iseme tini ngapi mtumishi tari kuetia somo ekera banta bachenu bo manene bago kwa ama kweria ini gara inge nchene ekera bantu bo manene bagukua bari baguche goteba ngo manene naye tu akaganyiri torete botoreka aseria taria Yesu bari bagukuna ya Kristo ekera Yesu kwirana iba bagukua na mangana se kitabu ya Isaya 25 verse 9 Isaya 25 verse 9 wale ambao ni wacha Mungu wakati Yesu atarudi watayazungumza yafuatayo asali tukerio mbatebeiga rora oyonere yasao ito oyonere tu akaganyire elinda nyare gototoria oyonere manene tu akaganyire tigatogoke na gochenga ekiagero torete irogotoreka haleluya na totere aria sengegu amatera wajelo tokoba na bororo linde goseko koganya gotimoka sengia wotambe tombe ranenge wengia sengia wotambe tombe
buna tokugirigenta iga buna tokomeka buna tuamete buya ogochikwerigeria gwekumia okogenda gochana egwaisane kang'ambu yore ogotachie manya ya igugururo ine inkia marika toreng'ane 1 Peter chapter 1 verse 24 betere ntang'ani ayamo ibungo shina ine kia marika gotubugekani nakigerikire mwanya bantu bonsi nigo banga buna obunyansi mwanya bantu bonsi igo banga buna obunyansi no banane bwabo igo bonga buna bisicha ngayani obonene birinya sago sese niri na birabyo enchererio korekana muna bangena nkoranga okibare yani omanyete obugima boganchakera buya bogoika gatibo bankongera lakini rindi nyasao ndetiro bwarobo imboro omanyete omoisi nachakanga gachera imboro omanyete no moisi kenera agachigoro nanse nera kandetere fridge omokungu yabo yamenyete ora bibilia otebanga obone no wensi ukona gwichandira ngahore nganinye negesiche ke mugondo ogochigoika mugondo mambia wakuminge gesiche ke rekora kana buya nande wo kamaragoba wanyara gesiche kinga kore tingaki inkiyo tuarengani wowe nyansi chinga kichiembura bogo semoka ne chinga kichiomora kera buoma nganonya korengera ti bintu byao eriki obanyansi go bokuoma nebisicha boigo kurende kurende ling'ana lyo monene nigo lirabe ogoikakare na kare haleluya amen yani nyasi unyauka lakini neno la Mungu litasimama milele na milele bantu bandako chikoikumye buku yatabire gochia oiguburoro oigugo comment oigugo bataba gosenga ki aye some buku onyo monto naro gwenete kura umwa nori origete buku onyo monto naro gwenete koigwera bobe ebuku yegotebe kene maana Biblia yasema wazi kwamba neno la Mungu limehakikishwa ya kwamba ni la ukweli na neno la Mungu kazi yake ni kutuelekeza. Naomba Biblia iseme 2 Timothy chapter 3 verse 16. Biblia inasema nini? Wano kera liriko liutire no moikonya sae namba 1 igorigo tuorokereria namba 2 tukurere na ende turonge yazo tuachire kombo yo wako ana nganyete na gototangana bano igo ringana yenye sae ligo tokorera manganane na kiekara Biblia batanga lirario igo lirate nene kare na kare nona ko libachera bano na kiekara rero abantu bancheta manganare mika ibere ngo komena kemo na abantu banchete yani umuntu atagetomo tebie ariyo soko mongaina gochino wako genda gochia lirio ko matebenge bukwe goteba gochia era tata itiko ruwe kie bukwe goteba mika ibere ngo komena kemo omonto monyabolimo aise gokwana mangana abosa igo yani bosa bukweta iyo igo tukuyanja amataitara amugi na ende yari natosari kinza ntulikorra gozentu asaria arabu yo ngainereria anda ateba inje ko babanero yedi wai nebi nyugwa binde bigotindia Ewan, omobani ene arabantu banchete. Oya gasome buku, osangani boli moboke, erire batanga oyonere. Yuka bangira nkorango kibaritari gocha. Lakini kwara lirese kwarua. Bakorango kiga, kachire kanisa, akarocho monta kona kogaragara anza kona kogaragara, kwego denga oli baba bwatu moika bwe chinguru. Baba moika ko mobwatire, agaragara gosa agaragara. Wono nzinyikomanya, ngobono ligete saki alibere kebunga kama na bibe. Ligete gabwe yero ogire kyabagi na boka asaki alibere kebunga kama na bibe ige somang
era gantebia mwanya bantu aye mwanya bantu terena na magora inje nkwana naye ekera kwana tena inje omo ikoga soime yane ogantenenia igatero mo ikonya sao soire me omondo inje ko mokorera madana yengo kumye kero batebanga kero soire ngo okogaraga ogaragara eseki ukiyoko garagara nane iwa emero moyo mo ikonya sae iyago kwari bagari okoriye buku 3 verse 1 Ezekiel 1 to 3 iwo korra tori koriye buku aya manyanga mo ikonya sae tokale tinga toyo asamo mwana nagantebia aya mwanya bantu kariye gente chukua iru kariye buku eye eliogende egende gukwana n'aba Israeli ono gwakuri asayo ugasomi ko aye some gendo karikire buku asayo agai ngasamio munuone erikie kaba naera kange bukweri inyerie akera kora koringie kaba naenda gantebia aye mwanya bantu kariye bukweye ngoko eichora asenda yao elionkayeria eganza aso unoboke haleluya amen ekera yasire unoboke ekeogotenena roho wa Mungu analeta maneno pole pole haleluya eyono bakungu murumo sangerekano uyu na tebinya sago konye akwa ichinguru okwa na mangana ya saa so masangerekano manane amba Biblia iseme 40 verse 9 and 10 Psalms akungu mbare bobo etenga bono nje ni nyare akinje tindo chiko se ni nyare ingiora nyare ne bitina tamwamu abero kunyara aso musangerekano monene narandiria mangana maya ayo monene omanyetenga tingotanga ebikoba byane yakwana iwa anyenye sao kwa chinguru cho kwana lingana liaye takona kwebacha ngoma ete nsako somera nyomende ke ungeke ochikondora bobe nsako somera choni ngochikoiguwe aye tigamba ngana yoko okyumuntu materie kene Biblia watebanga naende namumanye kene nekene kekorenga ki abantu banyasaye barengera tikogenda igoro wao wanatamani wachue ukweli haleluya ababarengera tikogenda ruhuru barabuwa bategeta mangana moro amangana kubansira amangana kuna kubasekia nakiga kugera abantu bande bangete dini oko iwagate abanga inchi yonkora tukubwatana na makweli especially abasacha 28 verse 15 Isaiah 28 verse 15 basacha mbere bakora tukubwatana na makweli oro mugambi goro ye dini tako igwa ekiagara ere kiobate na makweli Isaiah tebanga inwe nigo mogoteba intwe twakorire okubwatana kwogotianania na makweli na twabwatanire naende twabwatanire na asaba aku ekereme chande ye mubera ache ndimo kona goteba ngomo ari ngochore kerera ache tego toikanye ekiagera twakorire oborimo obutamero bwaitu na obung'ainereria twabeire ekerengero giaitu egekengero ayekore gekengero ayakanyako koro oborimo lakini yomanyanga igoro mbona korikere nakige kogera Matayo agotebanga naenda mangana ya maya yomoruoti narandi gwasebisa kubionzi na asese yonzi kwabakirori eribwango mari okorenga ki bona ekana gutambira kana kwererereka bona bakungu bari bakoranga okitariga kuchimahati bona mambi tari kuchikanisa
ekiagera bono marogobo musajo konyu ngo mutuorerari bone kanisa yana bata ikogenda lakini Jumapili ngoja akara gende kebarua paka ijume kore ngaki bono usinyu ngaki aro bana yanyare kana gende kebarua kwe ekanisa ya rosinyu gocha yani omonto abugatirereti abege to mukristo bwa ya so montonde abege to kwegera so montonde anyanyara bonkorera iga yari ure itige kiebe omate igwa onye korensa gotigete kanisa ekiagera omonto getakogoserete nse gokotuka buya na bora ndenga gesena atigete kanisa igona omberanete ni michando Susana isate ungo witatu ewateba ngata machinchogu omerege ntoki Ngera. Azi wana weta ni Susana Jeremiah 17 verse 5 and 6. Jeremiah 17:5 kema bantu bari bataiko ande kanisa. Ngoma atenje ngo jikolike litinko iwe kinko igwa. Wale ambao waliacha kanisa maana walikosana na jirani, wakakosana na kiongozi, hasa akaamua kukaa nyumbani. Ya kwamba Mungu huwa anaangalia moyo. Hata uende kanisa hata usiende, Mungu anaangalia moyo. Ikiwa Mungu anaangalia moyo, mbona akamwambia Sulemani amchengee kanisa? Aya na monena agoteba. Na mbona Biblia inasema ya kwamba moyo ni mdanganyifu. Na wewe unatuambia ya kwamba Mungu anaangalia moyo. Kika romo kungu wako manora, yani muya socket ilikuwa naked, omanya goje kanisa, omayadanga njoma ete montamo chaniambori, omayadinye sa ete kuri nje monta guya soka, ngityo manana kuri ine enkoro. Why don't you come naked? Ekagara no nyana enkore yu ngayero ngete. Atari arabangi na gaki, soma. Ayana aro. Monena agoteba. Tigatebe. Omonto aliwa mtiwe amtegemeaye mwanadamu koyo na chinguru cha mwantoyo elio ogonchoka some ke buzibuye oyo gonchoka asengaye untiga incho monene verse 6 oniga una egetutu oyo gange eroro mire ekieroro kiomire ta angananda ta korora manganando cia maya akomochera namenya ase eomo eroro ase eroro ase utamenyi onde ase romonyo etamenyiri nonde abebukuye wataya anesi yariere ya mate iwa kowe tige dini oko genda ka manyanga goko menya sese yeroro etakore tingaki etamenyiri nonde ayabono kana gutiberera koyo banya ukibo koira na bantu bande baroma ete barase dini arengereti nganta getekobe kisa erinde nanja matanga anengo kwa abakarafu lakini anasomera ngambingu inafurahi wakati mtu wa Mungu anapokufa. Igogo kwe kanisa igotindeke ekinkeri kende egenteke nengiringa ekere konu yo moeriera abuge nga yora aboke gochi igona atebira bantu bagende kabaji kuganyire kanisa anga madana ekwe gwebuguya Biblia ni musumeno inakata mbele na wapi bono gaye kwe gwebuguya nande gwasomebu wana Nyasaye tigatokonya gatukurwa anya nae kanyo goko ikumunota igwetigoro ye kanisa nae cyake sabari gende kanisa matande getabangi na bakuranga okibara butari bagaka yani abandu bako buneke ombe kyo mwaka bona wono ko byombe mbiche biyere ata iri kibeza cyaye buya ngagijo yorege sekretari no materia ngabono umutigire kanisa ngabono materia gatiri ndi musia kuruo gatera totere nyere ta gatera remenyeria kunya kuziara omata yendo gorogo kitaligo amangana ye byombe bikarenka biyara eko gareka rotorimenyo irase nyomba ya tata arineri tiboria pedicide asetoko gwari woborwire bwakirenge ncho asokorete michando yao ona ego koba mwanatata egokie anya no gotera ni chinguru ekiagera Biblia batebanga ababa akure biasara byagotera mbikore tingaki akara barigeri yurochi na Rafinicent otigiro menyo noye aino tigire na abana igotware gosoma nyomenda isate ibungo bibere iwe yare gotanga 50 cent takweti ekiagara abana mbakore tengaki ora teatora soma ayu komena nye ibungo 7 ayu komena ibungo 7 ye
agasemeria nkore wase omote ekeroge chirwe nose moke naende nebisabo aya baba aratika aya kwaligete gende soma wana munelike nya tuligetia soma kirikirikiro nemesebo keyo te gusira ngabona mona Vincent anachirwe emesebo konekorete ngaki buna kwari yeri yurochi inkwara abana babere bakorete ngaki baro nganaende Vincent naso aserira barero osoma lujinzi osegwa kuri Roma Emilio moto yo ne isakogo ngabona Vincent naso aserira barero maseriro ba bono Ntego tesirema seriro ba arabu nonya na boigo ora nonya na boigo ekere mbulera atwe abana ba Vincent kira sebuke aende baba gosebuka na poso TV naende abana babo unekemeriekia erinde Susana isate ibungo 10 yamanya kwatebanga eyimwa Vincent ngana barabutika babo erinde mwa Vincent yakorenga ki yaturwe igoma kusimba arenga nebu. Sasa naomba niongee Kiswahili maana yenda ikawa mmezoea Kiswahili. Katika Biblia tuko na wajane aina mbili. Mjane wa kwanza ni mjane kweli kweli na mjane soko huru. Naomba nifafanue mjane kweli kweli. Biblia inasema ya kwamba waheshimu wajane walio wajane namna gani? Hao wajane kweli kweli wanamtumaini nani? Naomba Biblia iseme 1 Timothy chapter 5 verse 3 and 5. Timotheo ntanganisano ebifungo bitatu amona bitano. Osikaba boraka abara boraka boli. Sasa wajane kweli kweli wanamtumainia nani? Naomba Biblia iseme verse 5. Sasa aliye mjane kweli kweli na utigire bweka aliyeachwa peke yake, yani aliyeachwa peke yake kumaanisha kwamba hapa hatuna Njoroge wala hatuna Kamau wala hatuna Omete, ni yeye peke yake. Alafu yani yeye anamtumaini Mungu tu. Huyo ndiye mjane, aliye mjane kweli kweli ambaye anastahili kuheshimiwa. Lakini aliye mjane soko huru huko kuna Nduso, hapa kuna Kibuchoge, hapa kuna fulani, yani wanamzingira maana ni wengi. Na kazi ya wajane soko huru namba 1 hawaendi kazini. Hawana haja ya kufanya kazi. Maana yeye anapata kila kitu free of charge. Namba ya 2 hawana haja na watoto. Namba ya 3 akiamua kuongea anaongea kama fereji. Naomba Biblia iseme. Nakogendeta bolia gati abuna akora. Ngaleta atini manye. Asante. Pamoja na hayo Amorayo babora kaba soko huru na kazi aya karati kama se ebe kusingia kusinyire muna kwa yana maate ora kare ile kwa babora awetana nenyo senyomba ane wana talibu waro mweka korende na batora tori buna bone sukuku ya isire goika wakanyorondi munko golare bindako ire sukuku buwaye wewe wadabanga baba aba muri na bakungu na bana moko ire rarinda abande tu asirire bosa ana wana moko gora kwenyo yanga na omete nera na atigete family aye ande kende kwerozia mangana abantu bande bagukwa wenereti mangana ataguenereti oko wago tebinga njemanya ando jenga kurulina nyora to bako eusie ya monga kia korete ono nya yabicho getebera buo etiagara so kwana abanyane mbaga netia masikani aserietaria Yesu mongira Grace ekero Naomi ako nganya bono oikire onyo oumeranire na makurio oiranire igare nchera gocha na babori pana Ruth na ikagachi gwake sabu abangi na chisensi sana ya moto bwate
onyora ngapana abana abanimbaira ngetini chikonyora abana bara abanyuome obatenga motare gwanja montige nuge irana abatanga yaya turagenda ndo yakongoki bakamate turagenda lakini nande karabaika katika bero ya maka cha kunyora ngapana ngika barongo bajandikire akamatenga mona tikatonyora na karoma na kurubi no yonda kamanya gotebanga inche asogo kwera anga koranga nje bona ali kucha kubulia omuntu oyo Vincent ringaneri naye libase nkoro yawo ogotebanga inche asema amagiresi yago kwera na nje nango koranga ki nango kwera ekiagera abana ba Vincent no bakoletenga ki no bale umaete mubara komuya no yogotigare kanisa ali yogotigare ense babora kabakare abare gotigare kanisa Luka 2 37 na 38 mbona teri gotu Luka 2 wasa omole se abori erani alengo muhoraka arengo muhoraka we miaka 53 miaka 53 nene yebono ata nakurwa sekarume igo muhora ko Nyasaye omubora ko arengerati kogenderera erinda abana bagenderere goikamenye nyomba mwatata asirieta lya Yesu amen mwire grace omwana okoro Timotheo oyorigete ibitabu togosoma Biblia gotebanga chise michiri chikarua ase ngina koro amanango na ngina woyo chise mi abana ba Vincent baratware igo chikurua sore nayo orabe gokubasemia obatebi ABCD erinde kamokubwatirana na mamu wabo ase injira yo muororo abana ba Vincent bakine erinde gesa kugia Vincent yatorue ase rieta lya Yesu amen mwakaro omwana okoro kuchosia 2 Chronicles chapter 34 verse 1 omwana okoro kuchosia chisemia gotwara igo chiarenge chiasokoro yayo okoro kudauti abana ba Vincent ekiarandigereti barabamura chisemi baratware enjera barabiyevu yani chisemi echo oikachirwa sore buna sokoro yabo egakora Biblia denga chosia akabwatia mangana sokoro ya Daudi tachieti komo ya gochoko bokoko be gosokorio igabana aba ekero barabo gere kuchiandonsi ngomoro chitorarigereri sokoro erinde tunakoboringa sokoro nakibona rende gwakora sokoro ngakiriga goborno batwa tabanga Nyasaye kubwate sokoro Nyasaye bwate sima gokoro abana bamwe Vincent Mbaro erinde abana babasirwe nabarabu bakine aserieta lya Yesu amen omaete na aja konyoraiga bantu baro musangirekano oyo akaro monta akure bakuigubuya abasaja batigeria mabebe abakungu okwana kende kionsi okora kende kionsi ande kuyote anga Nyasaye tawochi omata basaja barimo kunyo gotigeria mabebe yachinda kana nababuraka aye oko nakosukia seturabeke chiema erinde aisane eko arabuona bera abeno ngeti Yesu kurunge kariyange abasaja bari bakona gochanda ababuraka yani riba gare komokonya muburaka oichirobisi nkomorerare riba gari komokonya asoka mataiti KK wonga omadena ya kabwenga inete egeko abuno gerigwa kwana na Nyasaye gutumia kogoita 22 verse 22 to 24 Exodus ekine kia basacha boka bari bakona kuyoncha onjorano gani chingiti kira matinde yoro ase chintakana na baboraka umuntu no motureti ebintu birengeta baboraka kwewo danga nanje moranga kiraga abatureti abarakini abagambia barakini omugambia ko gambere ndakana muri birangere biyaye biri omugambia ko gambere omubura kamuna taruti KK owe onye kore moyo naendo umuntu nagariko chakanyoro okonyi kurwa sore no uruko na kwiminyongori otatageti komokonya onyuko na gokorera omonene gaga cheta mariga ya sege tono eyimbi 26 verse 8 Psalms iga mariga basaja amariga yichinda kana na baboka ayubo to manana agachete ege tono ekera kwa muako ya umuranse ngo kumiore muna ngoke kumetiroje kungu bali bakona kocharangia baboraka omo kungu abu mwana endakana ngamurende libage akorende endakana ya murenda ochaka gotero raisi endakana ayaga buyenga inete okore mengoro karare merenaki enyenge familia rogo kuna matanga kohera
abageni baja abanda abaya abanda ababe abande bakubori no mongina girezi ngakibona gwakiraiga matana bora akiroka kenga nere buge korenge gukuna ndo yono yono mongina imukirira iguru bakungu mbali kurara njabona munana aregererie yuo chieri erinje tindo chinga nekene yare goteba irezuraniria mangana kubwati ngone familia ya rogo 8 verse 18 and 19 Isaya isa nesa temu 18 Isaya 8 verse 18 and 19 Nama aina rama ngana mura ne inche amona abana ba omonena ngeire Iwatole ibimanyererio Aine wekano asegati aba Israeli Yes Abo ebyo bikorwa asomonene bw'emiganda Ebikorwa asomonene bw'emiganda Yo menyeta Arayo Adia na kwa korandiko se inje Ego kwa kore wasoma Ekero abantu barabatebye Genda mubulie abo akurigia abosemiwa kurwa semika y'abantu bakure naende mubulie abaragori abo bakomonyererana kumumura imwe muwairaneriye ine tegweneretie abantu komorigia Nyasaye obo nakira abenga ubulie meika y'abakure asenyenjo y'abantu bale moyo bora Nyasaye itotigabakonye Amen. Elinde kamoko gendera kuna kolera kiagara girifu neire metinye 8 baka 12 Nyasaye bubu yo wonga abayicholie naenda abare michinga kichi cyobo kendu na abana abaige karabaga ndata ko basemore baka lilita tu mwabata yobe iguya ekiagara Nyasaye na ire riba bali ya Vincent aseli talia Yesu Biblia goteba omonene natinyekera ririga kurwasa maisabo amakwelita kobo nonya no kuumia Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.